Í dag lék Stjarnan sinn fyrsta leik undir stjórn Jökuls Elísabetarsonar eftir að hann tók við stjórnartaumunum af Ágústi Þór Gylfasyni í vikunni. Og það byrjaði vel þar sem að Björn Berg Bríði kom liðinu yfir eftir aðeins 6 mínútna leik með skalla eftir hotspinnu. Hinn tvítugi Örvar Logi Örvarsson kom stjörnunni í 2-0 eftir laglegt spil með sínu fyrsta marki í efstu deild. Skömmu síðar var hinn 17 ára gamli Kjartan Már Kjartansson á ferðinni og skoraði einnig sitt fyrsta marki í efstu deild af skömmu færi eftir undirbúning Ísaks Andra Sigurgeirssonar. Eiður Aron Sigurbjörnsson fyrirliði IBVF var svo dæmdur brotlegur innan teiks þegar stundarfjórðungur var eftir og vítaspyrna dæmd. Eiður lét þá skapið hlaupa með sig í gönur og var vísað að velli í þokkabót. Hilmar Árni Halldórsson skoraði á punktinum og innsiglaði öruggan 4-0 sigur stjörnunar sem tvöfaldar stigafjölda sinn í deildinni og jafnar IBVF með 6 stig í 8. sæti. Þjálfari káa manna stærstan hluta síðustu leiktíðar og fór með valsmenn á sinn gamla heimavöll í dag. Óhætt er að segja það við byrjað vel þar sem Adam Ægir Pálsson kom Val yfir eftir aðeins 40 sekúndna leik. Aron Jóhannsson kom Val svo 2-0 yfir eftir tæplega hálftíma leik með afar fallegu marki þar sem hann neldi boltan á lofti í mark Káa. Skömmu fyrir leikhlé kom Andri Rúnar Bjarnason Val svo í 3-0 forustu með þrumu skoti rétt utan teiks. Það var þá undir lok leik sem Adam Ægir Pálsson skoraði sitt annað mark og vann Valur leikinn 4-0. Með sérinum fer Valur á topp deildarinnar vegna betri markatölu en Víkingur en þeir KR tapaði sínum 5. leik í röð er Breiðablik heimsótt í Vesturbæinn. Að fáu er að taka úr tíðindalitlum leik á lélegum grasvelli í Vesturbæ. Allt virti stefna í markalaust í aftefli en stór glæsilegt samspil Blika endaði með marki Gísla Eyjólfssonar á 82. mínútu. Breiðablika með 15 stig í þriðja sæti, 3 stigum frá toppliðunum 2. KR